بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, къадаалъул, ай гӀадамазда гьоркьоб хӀукму къотӀиялъул бицунеб бетӀер нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀадамазда гьоркьоб хӀукму къотӀизе кколеб букӀиналъул аслу киналниги гӀалимзаби тӀадрекъелалда цебе ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи бугин абун, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалги ругин абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда рехьон, мисалалъе босун нехеца жиб цӀалараб, хӀакимасе бокьараб мехалъ жинца хӀукму гьабизе жинца цӀакъи бахъанани, жив витӀун ккананани, гьесие кӀиго кири бугин абун, жинца хӀукму гьабизе бокьараб мехалъ жинца цӀакъ бахъанани, жив мекъса ккананани, гьесие цо кири бугин абун, цогидаб риваяталда бачӀанин абун, кӀиго кири бугин абураб рагӀиялъул бакӀалда 10 кири гьесие бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана имам Муслимил СахӀихӀул Муслималда тӀад абураб шархӀалда абунин абун, бусурбабазул ижмагӀ тӀадрекъей кканин абун, гьаб хӀадис жиб бачӀараб бугин абун, гьев хӀукму къотӀулев чиясул хӀакъалъулъ жив гӀалимавги вугев, Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул даражалдеги жив вахарав. Амма гьев горев хӀакимин абунани, гьес кьолел киналниги хӀукмабазулъ гьев мунагьалъукье кколев вугин абун, жив битӀаралде рекъон ккананигицин. Гьединго нехеца цӀалана кьучӀаб куцалда бачӀанин абун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис, дибирзаби лъабго батӀияр ругин абун, цо дибир вугин абун алжаналъув жив вукӀунев, кӀиго дибир жал рукӀунин абун жужахӀалъур, аварагас тӀоцевесев дибиралъе баян гьабунин абун, гьев вугин абун жинда хӀакъаб жоги лъарав, хӀакъаб жоялдалъун жинца хӀукму къотӀарав, ахирисев кӀиявгосе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас баян гьабунин абун, гьев дибир вугин абун жинда хӀакъаб жо лъарав, цинги хӀукму къотӀиялъулъ жинца зулму гьабурав. Гьединго гьев дибир вугин абун жинца жагьлиялдалъун, лъангутӀиялдалъун хӀукму къотӀарав. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وما جاء في التحذير عنه كخبر من جعل قاضيا فقد ذبح بغير سكين. Гьеб жойин абунанийила, жиб бачӀараб, гьеб хӀукму къотӀиялдаса хӀинкъи кьеялъул хӀакъалъулъ аварагасдасан бачӀараб хӀадисила. Мисалалъе босун, чи вугониги, жив дибирлъун гьавун, хӀукму къотӀулев чилъун гьавун, гьеб хӀадисалда рехьун, хӀакълъунго гьев вугила нусги гьечӀогун жо хъурав чиясда рехьун. Нусги гьечӀогун хъолеб бугонани цо жо, доб хӀайваналъе гӀакъуба абула. Гьединго гьавги вугила жив хъура гӀадинав чи нусги гьечӀогун. Ай, жиб абулеб жо кколила гьебин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьев гьалаклъиялдасан жинца хӀукму къотӀи сабаблъиялдалъун. ХӀукму къотӀи сабаблъиялдалъун гьалаклъиялдасан абулеб жо бугила гьеб нусги гьечӀогун жо хъурав чи вугин абураб рагӀиялъул магӀна. Гьелеб хӀадисила: محمول على عظم الخطر فيه أو على من يكره له القضاء أو يحرم. Гьаб хӀадис хӀукму къотӀиялдаса хӀинкъи кьеялъул хӀакъалъулъ жиб бачӀараб. Гьеб жиб бачараб бугила, гьеб хӀукму къотӀизе лъугьиналъулъ хӀинкъи кӀудияб букӀиналъул хӀакъалде гьеб бачараб бугила. Яги гьеб хӀадис жиб бачараб бугила, жиндие хӀукму къотӀизе лъугьине карагьатаб букӀунев чиясе. Яги гьеб хӀадис бачараб бугила, жиндие хӀукму къотӀизе, ай дибирлъи гьабизе хӀарамаб бугев чиясе. هو أي قبوله من متعددين صالحين له فرض كفاية في الناحية. Гъоб дибирлъи къабул гьаби, жал гьехие хӀадур ругел чагӀазасан, гьединго гьеб дибирлъиялъе жал бегьулел чагӀазасан, гьезасан цо чиясаги гьеб къабул гьаби, гьеб фарду кифаят бугила, цоязаги къабул гьабичӀонанани, гъоб дибирлъиялъе бегьулелщинал чагӀи мунагьалъукье кколила. Ай, цо улкаялда, цо рахъалда гьединан дибирлъи къабул гьаби, жал гьехие агьлулъун ругел чагӀаздасан гьеб фарду кифаят бугила. بل أسنى فروض الكفاية، حتى قال الغزالي إنه أفضل من الجهاد. Гьелдаса босун, цо-цо улкабазда, цо-цо рахъалда гьеб дибирхьи къабулаби, гьеб бугила фурудул кифаятазул, ай цо жамагӀаталъ гьабунани цогидазаса фарз тӀаса кколел фарзазул бищун хирияб бугилеб. Жеги-жоги ал-Имаму Гъазалияс абунила, гьеб хӀукму къотӀи жигьадабиялдасаги хирияб бугинаб. فإن امتنع الصالحون له منه أثموا. Цингийила гъоб дибирхьиялъе жал бегьулел чагӀаца гъоб тӀаде босичӀонани, гъоз кинацаго гъоб нахъе чӀванани, киналго мунагьалъукье кколел, цо чиясаги гъоб къабулабизе кколел. أما تولية الإمام أو نائبه لأحدهم في إقليم ففرض عين عليه ثم على ذي شوكة. Амма имамас яги имамасул наибас гъол дибирхьиялъе бегьулел, дибирхьиялъе агьлу ругел чагӀазул цояв цо улкаялда имамлъун тейи, дибирлъун тейи, гьеб гьесда тӀад фарз бугел, имамасда яги имамасул наибасда гьеб фарз тӀадаб бугел гьесда. Цинги жодохъ къуват бугеб, къуваталъул бетӀергьанасда тӀадаб бугила жиб-жиб улкаялда дибирлъун чи тейи. ولا يجوز إخلاء مسافة العدو عن قاض. Бегьуларила гӀадвуялъул масафат, манзил, ай гьеб кколеб буго, радал чи ананани, гъоб къоялъ жив тӀаде вуссунев. Гьеле гьедигӀансеб манзилалъ имамасдаса рикӀкӀад ругеб бакӀал дибирасдаса гӀицӀабизе, чӀобого тезе бегьуларила. فرع: لا بد من تولية من الإمام أو مأذونه ولو لمن تعين للقضاء. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Чара гьечӀила имамас яги имамас жиндие изну кьурав чияс дибирлъун чи теялдасан, гьев чи вугонанигицин, цогидав гьечӀогун дибирлъи гьабизе жинда тӀалъарав, гьев чи теялдалъ вугонанигицин, гьев чи имамас тезе кколел. Чара гьечӀого имамас яги имамас жиндие изну кьурав чияс гъов тезе кколел, вахъин вахъун цояв имам гьабизе лъугьине бегьуларел. فإن فقد الإمام فتولية أهل الحل والعقد في البلد أو بعضهم مع رضا الباقين. Цинги имам ватичӀонанани яги имамас жиндие изну кьурав чи ватичӀонанани, гъов дибирлъун чи вихьизавиялъе. Цинги гъов дибирлъун чи тезе ккола шагьаралда росулъ ругеб агьлул хӀилли вал гӀакъдалъ. Ай, умурал ишал жодоца ричулел, гьединго умурал ишал жодоца гьарулел, ай, гӀалимзаби ругонаниги, гӀемерисел гӀадамал ругонаниги, гьединан жодоца ишал ричулел, гьединго ишал гьарулел росулъ ругел, шагьаралда ругел агьлуялъ гъов дибирлъун чи тезе кколила, имам яги имамасул изну кьурав чи гьечӀонани дибирлъун чи тезе. Яги гъозул цояз, ай, жодоца ишал ричулел, ишал гьарулел гӀалимзаби рукӀа гъол, гӀадамал рукӀа гъол, гъозул цояз тезе кколела дибирлъун чи хутӀарал рази рукӀингун цадахъ. ولو ولاه أهل جانب من البلد صح فيه دون الآخر. Гьанже росулъ шагьаралда ругеб агьлуялъул цо рахъалда ругеб агьлуялъ гъов дибирлъун вукӀине жиб бегьулев чи дибирлъун тананани, хутӀараб рахъалда ругеб шагьаралъул агьлуги рази гьечӀогун, гьаб рахъалда жидеца гъов дибирлъун тараб гъоб агьлуялъулъ гъов дибирлъун тейи бегьулела, гъоб цей рахъалда дибирлъун тейи гъов бегьуларил. Амма рази вугонани, гъоб цей рахъалда ругеб агьлуги гьеб мехалъ тани бегьулин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас тавфикъ кьеги дибирзабазе чара гьечӀолъиялъе гӀоло гъол дибирлъун тун ругелъидал, жал хӀакъикъаталда Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъе агьлулъун гьечӀонаниги, гьечӀин абун дибирлъун чи течӀогун бегьуларевлъидал, гьезие тавфикъ кьеги Аллагьас хӀакъаб битӀаралдалъун жодоца хӀукму къотӀизе. Аллагьас нехееги гьезда нахърихьине тавфикъ кьеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.